dans le char 80. Jason, voilà encore. Let's hear it. Hear that. Encouragez vos chauffeurs sans s'il vous plaît. Ça, c'est le 47, the number 47. Nicolas, c'est mieux. Jason, our slide. Le numéro 12, the number 12. Sammy Cartier. Le numéro 24, the number 24. Marco Mario. Ça, c'est le numéro 2, piloté par Martin Ménard. Let's hear it for our drivers in the winner's class from last year. Et voilà pour tous nos pilotes de l'année passée. Les gagnants. Are the firemen ready? Est-ce que les pompiers sont prêts? Les ambulanciers prêts? Are we ready? Est-ce que tout le monde est prêt? In 5, 4, 3, 2, 1. Démolition! They're off des drapeaux verts. Ça, c'est le coup pour les gagnants de l'année passée de 2008. Premier contact était fait par le numéro 24, Marco Mario. Sandwich Tato. On sait deux, le 47 et le 80. C'est Martin Ménard. Le mieux. Hey, Jason Violent. Countdown on attention partout. We got action all over the place. Who's going after the pirates? Infinity left. Encore and out. Chrysler killer. That's the step. Watch out now. Whoa! That's gonna bust off the paintwork. Here we go. Heads up, boys and girls. There's action all over the track. And we're running hot and heavy. Where's Jason? Come on. Look at that, ladies and gentlemen. We got some mesdames et messieurs. Made to decision for the tractor to fill the barrière. It's hard on the tractor at the gate. You're not supposed to touch him. On n'a pas le droit de toucher le tracteur au barrière. Ni le porte de chauffeur. Either that or the driver's door. Watch him carefully. Whoa. Hey, stop that. Red flag. Drapeau rouge. Red flag. Whoa, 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 whoa. Commence avec un drapeau vert. Come on, Jason. Oh, c'est de peinture. Garde dans ça, be careful now. We got all sorts of action on that. Action partout encore. Oh, it's difficult. That's so scary to be keepers out here. There's still plenty of action. Who's going to win our first? We got a fire. Red flag, red flag. Number 74, get out of your car. Numéro 74, sors de son char. Sors la char, immédiatement. Stop the show. Stop, it's still going. You still got fire underneath? On that two on two. Hey, that was exciting. What do you think, ladies and gentlemen? What do you think? On reste encore deux en dessous, Ben. Oui, parce que là, il y avait un peu de attendre, ça va être fini, on continue.
24 is still in the running. The middle fence cap cool song go. Just capped Luc Balabé.